une brise polie, escorte du soleil en pèlerinage sur le pont gris, à travers les nuits convexes, à travers les choses pleines. Flasque ouvrage, un train s'amène de l'œil du vide, marmonnant des vagues de conneries, froissant des pages liens d'horizon et de forêt. La mer s'abîme à force de flirter avec les collines. La mer s'allume au premier jet d'étincelles du mouvement séquestré. Main amputée de quelques phalanges, becquetage d'élan rempli, l'écho pris dans une toile d'araignée se voit exiger le flanc du monde et litanie. Contre sa relaxe, l'escalier en pierre sauvage ôte sa chemisette pour une lecture de nombril. Un pas en flamme dans le parcours de l'onde verte du miroir liquide. Lampe arbitraire, allumée au clin d'œil des prises, gardienne des tableaux, des souillures entachées de regrets sur des cieux abîmés, taches chaudes tombées des hauteurs moites, téléchargement de la saison des cyclones, lecture diagonale du livre des ouragans, fiche alarmante, la ville attend dans l'angle des bilans. Une colline suspendue entre deux rayons médians, une grappe de rochers se réclamant du noyau de la mer. Le chant du coq est un tunnel, il lie l'âme à l'esprit. Un collier en gouttes de pluie autour du cou d'un vent troué. Il pleut dans un miroir, mouillé l'image de l'ombre, réelle ou virtuelle. Le chant du coq est un entonnoir par où passe la clairière. Un désert poilu, meurtri d'écho d'une cymbale de sable. Un ruisseau pavane, pieds nus, dans le vallon bleu du rêve. Ici la roue libre est un tunnel, autre extrême à saisir. Alors que tu te pousses du col, une pierre à bois dans ton ombrage à l'entrée de ta vue. Ici les étoiles sont des clous qui fixent les brouillards au nu. Qui dit du ciel une cloche immense, préférant la saison des tambours à celle des lambis. Qui dit de l'horizon un navire, guêpe prise dans une mousse de gaine. De vertèbres du silence dans la gueule d'un chien emporté par une overdose. Coin désarticulé dans la reprise chronique d'une monstration. Un oiseau boit une mer intérieure à lui seul. Elle a beau tenter de saisir l'envol par les cheveux. Cette colline qui se déplume à une certaine altitude, le rat abandonne sa profession de foi, son métier de fausse, la relève au serpent tueur. L'aigle rate l'enlèvement des étangs, la grappe qu'il enfile lui échappe. Les lacs se déconcentrent en tombant, envahissent leur propre peau, provoquent la déroute du quotidien. L'île souffre d'une maladie de globules, son souffle est marqué de raies. Souffle fonctionnel mais rigide, incapable d'intercepter l'oxygène. La nuit tombe, meurtrie, crache des traînées de lumière. Elle a du mal à refermer le cercueil du jour. La nuit tombe scellée, battue dans son dos par l'ordre du mouvement des astres. L'île devient chaque jour plus blanche. Un mal de vie a changé le destin du laboureur. Une rumeur latente provoque l'interversion des poumons dans la mémoire du chant. Des réalités, après avoir été contraintes de prêter leur voix à l'étincelle. Un simple arrêt dans l'élan fait que le cœur supporte malgré lui le poids de l'absence. Le cœur de l'homme est une cloche accrochée aux arceaux de la mort.